Tha sinn uile cleachdte ri bhith a' faicinn dealbhan dhen a' chrios-grèine againn coltach ris an dealbh sa. Ach 's e dealbhan mar seo a bhios a' cur luchd-saidheans coltach rium fhìn drol. Tha iomadh rud ceàrr air an dealbh seo, ach chan eil mise a' dol a thogail ach air aon de na rudan seo an-dràsta, meud na grèine. Tha an diofar eadar meud na grèine agus meud na talmhainn fada nas motha na tha coimhead an seo. Tha e cho mòr 's gu bheil e duilich a mhìneachadh, ach tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri sin a dhèanamh an-dràsta leis gur e, well, sin an obair agam. Tha stuth steigeach air mo bheulaibh agus tha mi a' dol a reubadh pìos beag bìodach dheth mar seo. Balla beag nach eil ach 2 mhillimeatair a dh'fhaid. Seo an dachaigh againne. Bho na dìneasairean, chun an t-seann-Èipheit, chun an sgioba ball-coise as fheàrr leat, tha a h-uile càil air a bheil sinn eòlach am broinn an notag bheag seo. Ach, gu h-onarach, dè cho mòr 's a tha a' ghrian air an aon sgèile? Uill, nach èibhinn gun tuirt mi siud agus gu bheil ball-coise agam a-nis, oir seo, a chàirdean, a' ghrian, ball-coise àbhaisteach, agus seall cho mòr 's a tha e an taca ris an talamh. Mu 100 uair nas leatha airson a bhith mionaideach, agus dh'fhaodadh an talamh a dhol na bhroinn mu mhillean uair. Nach eil sin dìreach annasach? Ò mo chreach! Tha mi a' faicinn ann an siostam againn gu bheil sprùilleach a' dèanamh air an taigh-fànais. Feumaidh mi ar cùrsa atharrachadh. Saoil an cuimhnich mi ciamar a nì mi seo? Ò aye, an t-aodann seo. Feumaidh gun do bhrùth mi an putan ceàrr. Ò mo chreach, dè nì mi? Aha. Whee! Ò mo chreach, uill, nach math gun do dh'obraich siud, agus tha mi cho taingeil gun do dh'ith mi tòrr càil na bu tràithe. Leis gu bheil mi air ais an seo agus sàbhailte, tha mi airson bruidhinn mu chuspair eile co-cheangailte ris a' ghrèin a tha cheart cho doirbh a chreidsinn. Sin agaibh dubhadh na grèine no total solar eclipse anns a' Bheurla. An toiseach ge-tà, 's dòcha gu bheil cuid agaibh a' faighneachd dè dìreach a th' ann an dubhadh na grèine. Uill, bidh dubhadh na grèine a' tachairt nuair a ghluaiseas a' ghealach eadar an talamh agus a' ghrian, a' còmhdachadh aghaidh na grèine air fad. Bidh seo a' tachairt timcheall air gach 18 mìosan, agus mar sin, tha tòrr againn gu math cleachdte a bhith a' cluinntinn mun deidhinn. Ach airson a' bhuaidh as motha fhaireachdainn, feumaidh tu a bhith an teas-meadhan sgàil a' ghealaich, agus an uair sin airson mionaid no dhà, cuiridh a' ghealach casg air gathan na grèine agus fàsaidh i fuar agus dorch. Titidh an teothachd mu 10 puingean. Ach seo an rud as annasaiche. Smaoinich mu dheidhinn. Ciamar a tha a' ghealach a' còmhdachadh na grèine ann an dòigh cho mionaideach? Tha a' ghrian 400 turas nas leatha na a' ghealach, ach aig an aon àm 400 turas nas fhaide air falbh. Tha seo a' ciallachadh gu bheil iad a' coimhead co-ionann ann am meud, ach ciamar a thachair seo? Uill, chan eil freagairt ann, ach tha fios againn air seo. Tha co-dhiù 400 gealach sa chrios-grèine againn, agus cha bhi seo a' tachairt do gin aca. 'S e rud àraid agus iongantach a th' ann, a tha sònraichte dhan a' ghrian agus an talamh. Ach cha mhair e. Gach bliadhna bidh a' ghealach a' gluasad 3.78 cilemeatairean air falbh bhuainn, a' ciallachadh ann am milleanan de bhliadhnaichean gum bi a' ghealach ro fhada air falbh bhuainn airson dubhadh na grèine fhaicinn. Ah! Cuidich mi! Creutair-fànais! Houston, tha trioblaid againn! Tha creutair-fànais a' nochdadh agus feumaidh sinn tilleadh sa bhad! Tha sinn gad chluinntinn gu soilleir, a Speighnter. Na gabh dragh. Gheibh sinn air ais thu gu sàbhailte.